Ḥbes din. Anwa kunwi? D acu tebɣam? Lhedra-agi i d-nusa ad nehder yid-k, d aya. Thedrem yid-i? Tessnem-iyi? Nettuceggeɛ-d. Imceggeɛ ur yettsetḥi, ur yettagad. Anwa ken-id-iceggɛen? Linda, tameṭṭut-ik. Tella d tameṭṭut. D acu tebɣa? Ini-d, d acu tebɣa? Acu yellan ɛni a baba? Ulac a mmi. Qali, qali. Yella wanda i twalaḍ Dicawik? Dayen ɛad, iyya ad nruḥ. Rǧu. Werɛad i d-tennim d acu i wen-id-tenna. Tenna-yak ɣur-k sin wussan. Ad s-d-tefkeḍ ayen i k-tettalas. Neɣ, Neɣ d acu? Ad tesseɣli igenni fell-i? Ini-as ihi, mi la teṭṭef igenni, ad tt-id-tesseɣli. Dayen, ad nruḥ. Ruḥet! Iyya. A mmi tura cfiɣ anda i ten-walaɣ. Ɣef anta theddrem a baba? Iban a mmi, iban. Ɛeddi s axxam. Numidya. Allez, ɛeddi s axxam. Ruḥi. Amek akka tura keččini? Ur d-tettaliḍ ara ad teṭṭseḍ yeɛni? Amek ara d-yas yiḍes? U tameṭṭut attan teffeɣ seg uxxam. Ur neẓri tedder neɣ temmut. Lukan i tenniḍ i wat taddart, ad ffɣen ad qellben fell-as. Amek? Siwleɣ i wat taddart? Di yiḍ-ayagi? Ziɣ truḥ-iyi. Ahat izmer lḥal ar uxxam n mmi-s ɛemmi-s i terra. Mer din i terra, tefren? Mennad, ur yelli kra fell-as. Ma d Tiziri, texleɛ deg yiman-is. Cekti ur ad teqbel Taninna ar ɣur-s deg uxxam-is. Nniɣ-d ahat terra ar uxxam ɛemmi-s. Ula d uṭṭun n tilifun-is ur t-sɛiɣ ara. Tili ad as-ssawleɣ. Ula d axxam-is atan yebɛed. Tili ad t-awḍeɣ. Lukan ad d-taliḍ ad teṭṭseḍ. Maca axir. Azekka s wass-is. Tesɛa lḥeqq. Azekka ad awḍeɣ ɣer uxxam n Mennad. Ncallah kan ar din i truḥ. Ncallah ar din i truḥ. Yelha, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Azul a Mass. Azul. Anwa ur kem-id-ttafeɣ ara daki? Nniɣ-as tegguǧǧiḍ, teɛyiḍ, ass kamel ad tawiḍ lqecc, ad teqqimeḍ ad testeɛfuḍ, neɣ ala? Ur ɛyiɣ ara. Teẓriḍ d arrac-nni i yi-d-tceggɛeḍ lugd ukamyu, d nutni akk i ixedmen kullec. D ṣṣeḥ, weṣṣaɣ-ten. Nniɣ-asen ḥadret anda tettruḥum, ad teǧǧem lḥaǧa. Ilaq ad tserkem kulci, yak xedmen. Xedmen msakit. Walaɣ kan yeɣli-d ṭṭlam. Nniɣ-asen xas ruḥet. Yeqqim-iyi-d akanapi d amecṭuḥ, lugd tilivizyu, nniɣ-asen ad kemmleɣ lugd Jiji. Yerbeḥ. Akka kan meqqar ad testeɛfumt. Am kemmini am yelli. Ad thennimt seg tuffɣa d unekcum-nni di ṭṭlam. Yernu ad yekfu fell-akent leɛtab. Mačči d leɛtab kan, ula d tamɛict. Lekra-agi yesɛud-aɣ. Am d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Tura ma yeqbel yessekra-yam axxam-agi s ssuma-nni i d-tenniḍ, ulac d acu ara ternuḍ. Ah, yeqbel. Azekka, ncallah, nesɛa ttiɛad ar notaire. Aql-ikem ihi tefriḍ ccɣel-im. Ṣṣeḥḥa d lehna. Yesselmek. Annect-agi yessawal imekli igerrzen. Ulac akkin, ulac akka. Wali kan ma seg ɣur-m neɣ seg ɣur-m. Ah, sɣur-k. Nekkni amɛellem-nneɣ mazal ur ɣ-d-ixelleṣ ara. Imekli seg ɣur umɛellem. Ad d-ruḥeɣ ɣur-m ɣef 11:30. Yerbeḥ. Ar ticki. Ar taswiɛt. Ur yuɣal ara ɣur-s. Ula d nettat tfaq. Ur tesɛi d acu ad taf ar ɣur-s. Ulac ad as-d-yernu d zzyada. Ula d netta ma yefhem akken axir. Neɣ ma ulac, ad ɣ-d-yaf ad nettraǧu. Ur teẓriḍ amek. Ǧǧiɣ-k-in deg-s. D acu-tt tmacahut-agi sselɛa-agi? Nettat d wergaz-nni aneggaru i tuɣ. Yeḥka-yi-d Nassim fell-as. Leɛca-agi nruḥ ar ɣur-s. Akken newweḍ ar ɣur-s, wwḍen-d warraw-is. Nuɣal-d. Siwel-as i Linda. Ini-as ad d-tas. Ma d agel ur d-tusi wara, ini-as yeḥwaǧ-ikem Anis. Ayen ur tessawaḍeḍ ara keččini? Dayen, s laqel sɛiɣ ttiɛad yid-s ad s-iniɣ. Ur ttru, ur ḥezzen a yelli-s ɛemmi. Ked yiman. Tiziri d weltma-m. Waxxam d axxam-im. Meslay-am n leɛca mi tesnexfateḍ. Nebɣa kan nemmeslay yid-m, neǧǧa-kem. Neẓra yakk tin iɛeddan fell-am deg uxxam-nni-inem. D lbaṭel i tesɛedda fell-am taknam. Yerna Saɛid awal ur t-id-yuli. Mačči n yiɣeḍ ula d nekkini. Tesɛiḍ tawacult. Mačči d taɣlaḍt i kem-d-yeǧǧan. Maca ad tqebleḍ ddel-nsen. Kemm i s-id-yewwin a Taninna. Tili ad n-nas ad d-nger iman-nneɣ. Nwiɣ ad d-yernu ass n wass-a. Maca akken nwiɣ ay teḍru i uxxam-iw. Mi teqqim yid-i ad tsemir akk i ssem-is. Ad d-yaweḍ kan Saɛid ad tesmusku. Ziɣ nekk txidas i teɣra. Ala Ṛebbi i s-izemren. Akka tura. 10 snin n zzwaǧ gar-awen, yettamen-itt. Ɛni ur kem-yessin ara? Cwiṭ akka ad kem-nawi. Ad hedṛeɣ yid-s. Ala. Ttxil-k a Dda Mennad, ur bɣiɣ ara ad dduɣ. Ur bɣiɣ ara ad t-ẓreɣ. Ur bɣiɣ ara akk ad uɣaleɣ ɣer uxxam-nni i yerwiɣ lemṛaṛ. D ayen iwumi zemreɣ. D axxam-im? Ih. D kemm i d ṣṣeḥ deg uxxam-nni, d kemm i d lsas. Neɣ tusa-d iḍelli ad tt-teǧǧeḍ ad kem-tessufeɣ? Ala, ala Ṛebbi kan i yeẓran d acu i sɛedda. Tura ma d agella ẓẓayeɣ fell-awen, ad ruḥeɣ armi s xali deg Wehran. Ur d-rennuɣ ara uguren. Neɣ a Taninna, ay awal i m-d-yeɣlin. Mmi-s ɛemmi-m dagi, kemm ad truḥeḍ ɣer Wehran armi s xali-m. Wellah ma d lḥeqq fell-i. Ur urǧaɣ ara i d-tiniḍ lhedra am tagi. Atan zeɛfeɣ fell-am. Ala, ttxil-k, dda Mennad ur feqqeɛ ara. Dayen, d urfan i ɣ-d-isehḍaren. Tura ma tugiḍ ad tedduḍ, ad ruḥeɣ nekk d Tiziri, ad m-d-nawi lqecc. Akka? Uɣur-i kra n lehdur ad s-nini. Ḥader kan ad k-d-yini ad dduɣ ad tqebleḍ. Ttxil-k. Dayen tura, ur ttaggad. Dayen. Aql-ikem ɣur-neɣ, acemma ur kem-ittxaṣṣa. Dayen. Ad tiliḍ akken i m-yehwa. Dayen a ḥebbi, dayen. Dayen imeṭṭawen, fakk imeṭṭawen. Aya ad nekcem s axxam. Aql-iyi ad ruḥeɣ. Yak ur tt-tettafeḍ ara armi s ɛemmi-s? Ini-d ncallah ad tt-tafeḍ. Ruḥ. Qqel-as d lqaɛa. Kemmi d-uɣaleɣ tali ɣef iqerray-nneɣ. D aya tesɛiḍ ad d-tiniḍ? D aya. Idrimen-is ad ten-id-tawiḍ. Ad ten-id-kkseɣ seg idrimen i swayes ara dawiɣ. Uma rniɣ-d 10 neɣ 15 wussan dagi, ulac d acu ineqsen deg-i. Ad ten-tekkseḍ-ten-id. I 10 ayyam, 15 n yum i d-itteddun, amek ara txedmeḍ? Ilaq ad d-ssuffɣeɣ iman-iw si tnifift-agi. U s yir-asen ad iban wamek. Tura i thelkeḍ. Ṭṭbib-nni ur ttɛeṭṭil ara. Wannect-agi akk diri-yak, yernu-yak. I kečč ar tura tebɣiḍ ara d-tiniḍ s wanisa i k-tekka ṭṭlaba-agi? Lukan ad ɣ-tbeddleḍ awal mačči xir. Ini, ad nečč dagi neɣ ad nruḥ s iri n lebḥer? Akken tebɣiḍ. Gauche, droite, esquive, droite. Très bien. Droite, esquive. Waqila alkul rniɣ ciṭuḥ, ur ken-id-ttafeɣ ara. Ala, ula d nekni nenna-yas ilaq nruḥ ad nwali Ssaɛid. Tettqiṭṭir wudem-iw n lḥecmat. Wala ma ẓriɣ ansi ara d-bduɣ awal. Zuhra ssneɣ-tt, d yelli-s taddart-iw. Tewɛer. Bṣeḥ ayen i s-texdem akken i Taninna, Allah ar bezzaf. Ur yi-d-tenna ara ccɣel-agi Taninna. Ulac acu i yi-d-tenna. Taninna tettḥezzib, d taṣebbart. Ih, ẓriɣ. D acu d nettat i yesseyfen fell-i i wakken ad zewǧeɣ. D nettat i yi-d-yernan Zuhra, u teẓram. Ula d nekk ɣef wannect-n daɣen, ur d-nusa, ur d-nruḥ ad ak-d-nehder ass-nni yakan. Azul a Saɛid. Azul. Tufiḍ-iyi-d heddreɣ-as i Mennad, wellah ma ẓriɣ acu n wudem s ara wen-id-mmeslayeɣ. D acu yesɛan leɛqel akked ṛṛzana am Tninna? Akken ad tawḍ lḥala-agi ideg tella tura, armi s-d-neflent. Attan trab deg teswaɛt. Nella ngerrez, nettuhenna. Ur ẓriɣ acu tiyizi-agi n lwert i d-ikecmen ar wallaɣ-is. Muqel anda i ɣ-yeǧǧa. Jriḥet-tt s leqbatin tmeṭṭut n dadda-k. Ay tesla d way tesla deg teswaɛt a Ṛebbi. Ar taggara, terna Zuhra i yiɣef-is, tkemmel deg-s ayen akken d-yeqqimen. Zuhra attan s tadist. Ur ẓriɣ ara ma tenna-yawen-id Tnina neɣ xaṭi. Neẓra. Tenna-yaɣ-d. Mennad, bɣiɣ ad hedṛeɣ nekk d Tnina. Ma ulac aɣilif. Ad tt-id-nciwer qbel a Saɛid. Yerna ma tugi, fiḥel tuzzma. Nniɣ-as, nniɣ-as ad kem-awiɣ ad thedreḍ akked Saɛid. Tenna-yi-d ala, d lmuḥ. U terna tenna-yi-d balak ad tseyyfeḍ fell-as, iniɣ-as ad ffɣeɣ seg uxxam. Fehmeɣ-ken. Fehmeɣ-ken. Meḥsub tugadem ad tḥuss belli ẓẓayet fell-awen. Ur tebɣam daɣen tikkelt ad tseyyfem fell-as wakken ad d-tuɣal ar ɣur-i. Akka. Akka a Saɛid. D acu bɣiɣ ad s-hedreɣ? Xas dqiqa. Dqiqa kan. Aha tura a Saɛid. Ad s-hedreɣ. Wagi lwaǧeb fell-aneɣ. Tura, semḥ-aneɣ kan imi k-neǧǧa di berra. Ala, ulac aɣilif. Ihi akka. Tanemmirt. Ulac aɣilif a Saɛid. A Ǧiǧi, ayɣer akka teggugmeḍ? Segmi nwala baba akked yemma deg restaurant, tesbelɛeḍ-itt. Ini-yi-d, ɛni yella wacu terriḍ di lbal-im seg wayen akka nwala? Yaxi ulac d acu yellan. Ulac acu yellan. Ziɣ belli taluft-agi tezmer ad taweḍ ar zzwaǧ. Baba-k mazal-it meẓẓiy, yemma daɣen. Xeddmen akken. Ur qqimen ar yiwet n ṭṭabla ad fṭren akken. Din din sewwḍen ar zzwaǧ. Ṣṣayent ara nekker ɣur-i tigi. Yaxi Ǧiǧi, yaxi. Wellah ar tt-id-ḍsiɛen seg wul-iw. Ur yezmir ara ad d-yeḍru wannect-agi. Ziɣ baba-k lukan ad yaɣ yemma, i nekk yid-k amek ara ɣ-teḍru? Ih, yezmer ad d-yeḍru wannect-agi. Sɛan ulawen, sɛan iḥulfan, ulac akk d acu zemren ad ten-iqareɛ. Ama yas teččiḍ ul-ik. Nekk ur ẓriɣ ara d acu yellan gar-aneɣ. Baba-k daɣen. Ih, ulac acu ten-iqerɛen ɣef zzwaǧ-nsen. Ur yessexlaɛ ara Ǧiǧi. Tfehmeḍ tura? Fehmeɣ. Azul fell-ak a Saɛid. Amek i tettiliḍ? Labas? Ça va, kemmini? Lḥemdullah. Amek yernu ur d-terriḍ ara Taninna? Tenna-yi-d Zuhra ad tt-id-yerr. Nnan-d ilaq ad tt-ncawer. Neɣ ma ulac, ahat, ma yella kra terra akka i lbal-is. D acu texdem di lbal-ines? Déjà kan d lebɣi, uqbel ad truḥeḍ keččini ilaq ad tt-sfehmen bac ad d-tuɣal nettat. Ḥalu kan d lebɣi, yella baba-s, neɣ yemma-s, xerṣum d gma-s, ad sḥasfen fell-as, ad d-tuɣal. Imi ɣef ulac i truḥ. Imi d mmi-s ɛemmi-s akked tmeṭṭut-is, ẓriḍ amek. Ugaden amer ad tt-fehmen akkenni, ad tt-tefhem, ur tt-bɣin ara deg uxxam. Azekka ncallah ur xeddmeɣ ara, d nekk ay iɛeddin ar ɣur-s. Ncallah. I tenniḍ-d, d Zuhra i mi d-nniɣ belli ad ruḥeɣ ar Tninna. Ih. Yella acu mi d-nnan iḍ neɣ ulac? Acu tebɣiḍ i d-iniɣ? Ẓriɣ kullec. Ẓriɣ ṭṭfeɣ iman-iw kan akkin-as bac ugadeɣ acu s-qqareɣ ad nnaɣeɣ yis. Akken ay axir, ah. Ẓriɣ di tallit-agi i d-neggra, ḥala afellaḥ d mmi-s d win yeṭṭfen imi-s ara yafen iman-is. Ṣṣeḥ. Qqim di lehna. Ih, qqim di lehna. Tanemmirt. Tura ad tzewǧeḍ, ad truḥeḍ, ur nettemlili ara am zik, dayen. Ad d-aseɣ ɣur-kent. Ad d-tasemt ar ɣur-i. Kemm d Ǧiǧi ɛzizemt fell-i aṭas. Ata, la tettwaliḍ. Akken kan i tt-iwala, ittu-yi akk nekkini. Am ibarek Rebbi, ncallah. Ncallah. Ay, ḥeqqa ur m-d-ḥkiɣ ara. Imi d-newwi lqecc-nni-nteɣ, mmugreɣ tajaret-agi-nneɣ. Tagi i izedɣen ukessar-agi. Tberrem-iyi-d yiwen uberrem. Armi tt-ugadeɣ. Cukkeɣ ur tebɣi ara imi d-nruḥ ar da. Ayɣer ɛni ar ɣer-s i d-tusiḍ? Akken tekriḍ i tekra. Tban-iyi-d tewɛer. Tḥemmel ad tennaɣ akked lǧiran. A d acu n lǧiran yellan? Nniɣ-am-id yagi, neɣ tettuḍ? Siwa nekk akked tin ay yeffɣen. Nadya d werbib-is, akked lal n wexxam. Ma d nekkenti nettawi-yas. Ma d lal lḥara, ya lalla, ya lalla. Nekkini, xas ay texḍu, nekk d taxeddamt. Ur stufaɣ ara i umennuɣ. Axas ksabel, tesɛa ukud ara tennaɣ. Tesɛa arbib-is, tessewway-as lxel deg wanzaren. Ay ugadeɣ yiwwas, ad tt-id-tḍegger si ṭruj-nni akessar. Nniɣ-am, ur ɣawin medden d imi. Akka, ncallah, d acu kan ad d-nini. D aya. Iṭṭef tura ad teččeḍ. Ur teččiḍ ara maḍi. Ah, atan zdat-i. Wellah ara yecki-t legriwec-agi-inem. Numidya. Ini-yi-d, ur teẓriḍ ara Maestro ma yella ukessar i yella? Yella. D acu, mačči weḥd-s. Yah. Ini zeɛma niqal ḥwaǧeɣ-t. Mačči nennuɣ nekk yid-m. Ama yella yal win akked ad nennaɣ kan akka ciṭuḥ, ad t-nɣanzu, akken i ulac kan wa ihedṛen d wayeḍ. Yella imenɣi d imenɣi. Qesdeḍ Ǧiǧi? Ɣur-m i m-d-islegmam. Iḥemmel-itt. Anwa tagi iḥemmel? Ǧiǧi. Ǧiǧi. Maziɣ. Saḥa Didi. Azul. Azul a Nna Naṣir. Axir a mmi, acu kan i yellan? Mkul ma as-yeɛreq kra, neɣ as-tbeddel amkan ad tettu, ad tebdu. Yella wi yeldin tawwurt, yella wi d-ikecmen s axxam-iw. Ṣṣbeḥ zik bdan medden aseqcer deg uɛrur-iw. Yella wi yeldin tawwurt-iw. Ttxil-k, ur s-ttarra ara. Ruḥ ad tekkseḍ tiɣeṭṭen ɣef yiman-im. Ulac wi am-yeldin tawwurt n wexxam. Yella, axaṭer tɣileḍ ad tafeḍ kra ugerruj i yeffreɣ dinna, ad tqellbeḍ fell-as. Ad tafeḍ siwa aḍu d ubeḥri yettawi yettarra dinna. Nekk tazwara ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ. Dɣa kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi, beddleɣ ṛṛay-iw, sekreɣ-d takeṛṛust, ruḥeɣ-d. Ula d nekk teswehmeḍ-iyi mi d-tenniḍ aql-i deg tmurt. Wellah ma yewwi lḥal akk. Ini-d amek ccɣel-nni, ini-k ad txedmeḍ deg-s neɣ wala? Walaɣ, ih. Ur ẓriɣ acu t-yeblan. Yečča-d xilla, yo. Tilist tban. Nniɣ-ak tilisa-agi tuɣal d aṭṭan. Llan kra n yemdanen mu mussen ara tilisa, ur ten-id-yettrusu ara yiḍes. Ad ẓreɣ Muḥend ansi. Ma ilaq ad sdukleɣ imɣaren i yecfan, ad nesdukleɣ. Nekk les problèmes kan ur bɣiɣ ara. F ayagi bɣiɣ ad ruḥeɣ. Ad s-fkeɣ lweqt ad ixemmem. D anǧaɛ i yeqwan. Ṣṣeḥ, d tidet. Ki d-nniḍ iqwa unǧaɛ. D lewhayem, a gma. Akken ad tender tmes yar sin, i wakken ad tessensen, ad lhan d usgunfu d usuḍ. I wakken ad yekfu wannect-agi, ilaq ad kfunt tismin, ddɣel, gar twaculin, gar watmaten, i wakken ad nekfu deg uɣbel-agi n tlisa. Ur cukkeɣ ara d-yas wass-nni, a Anis. Zik aṭṭan-ayi ulac aṭas zik. Ass-a d wussan, d-ilḥeq wass, ur d-yeggri kra. D tidet akka i d-tenniḍ akkagi. Lewhayem. Aya, s tezmert-ik. Mačči d yiwet ad tenɛas. Wellah ma d yiwet. Ur tettawi ara akk lqaɛa nekk deg tlufa yecban tigi. Ah, truẓ ara aqerru-k. Nekk ayen zemreɣ ad t-xedmeɣ, ad t-xedmeɣ. Nekk ttekleɣ fell-ak. Ur ẓriɣ ara ayɣer i tegnatin am tigad-agi. Ma yella ulac Yidir am akken ixuṣṣ-iyi kra. Ur zmireɣ ara akk ad ɛiceɣ mebla netta. Ayɣer i yi-tessikideḍ akkenni? Yella ɛni kra n wayen i d-nniɣ ixṣer? Muḥal. Kemm ad d-tiniḍ kra n lḥaǧa i ixṣer? Ma f Yidir, ẓriɣ leḥnana i kem-d-isenṭqen. Ṣaḥit. Meɛna ar tura ur yi-d-tenniḍ ara ayɣer i yi-d-teččiḍ akken s wallen. Heddreɣ d yiman-iw. Nniɣ-as, d tayi i izerɛen iḥulfan deg-i. U terra-yi-d asirem i tudert-iw. Ad m-d-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt ɣef teftilt i tceɛleḍ deg-i. Nekk i yenwan dayen tensa. D ddunit kan i k-yerran akkagi. Lqima-inek tella iḍelli, tella ass-agi, u ad tili azekka. La preuve, atan qebleɣ ad zewǧeɣ yid-k. Iyya ma m-d-iniɣ, sfir lweɛda n zzwaǧ, ad nezwir zdat-nneɣ Yidir, timesriffegt qbala ar ṣṣeḥra. D acu ara d-tiniḍ deg-s? D wagi d asirem-iw. Bṣeḥ i Yidir, txemmemeḍ ara ɣef leqraya-ines? Amek ur ttxemmimeɣ ara ɣef leqraya n Yidir? Lexmis tameddit mi ara d-yeffeɣ, ad nruḥ, lǧemɛa, ssebt, ad nernu lḥedd d lficṭa. Cuf a sidi, steɛṛfeɣ yes-k, txemmemeḍ i kullec. D ayen nemsefham? D ayen nemsefham. Yella kra wacu i teǧǧiḍ ad t-id-rnuɣ? Ihi, s tezmert. Ṣaḥit, s tezmert-ik ula d keččini. Tanina d taṣebbart. Ur d-telḥiq ara deg ɣer-neɣ, alammi s-tewweḍ tfidi s iɣes. Ad ṣebreɣ kan. Imneɛ war acekti. Imneɛ war aḥku. Akken bɣuɣ iniɣ-d, ulac d acu ara ibeddlen. Ṭṭfeɣ kan deg Rebbi ṣebḥan u sbelɛeɣ kullec. Attan Feṭṭuma. D taḥbibt-im. Tɛedyemt, temɛuzzemt. Ih, ad as-teḥkuḍ. Lukan d lxiq ad tekkseḍ yid-s, ad tessafseḍ ɣef wul-im. Dɣa teǧǧiḍ-tt texdem akk annect-agi, ad ternu ad teskiddib. Tixer kan ad tesserwet akken i s-yehwa. Ɣas akka tger-d fell-i lbaṭel. Lameɛna Rebbi sebḥanu yeẓra-t-id. Ɛelment s kullec. Ula d Saɛid. Akken i ihedder d yid-i d wakken i ihedder d yid-s mačči kif kif. Taggara-agi ɣas ssuli lḥess-is yessusum. Ur d-iqqar acemma-k. Ayen akka d-iḍran akka mi terfed s tadist neɣ uqbel ad terfed? Acu ad m-iniɣ a weltma? Gezgan acḥal ayagi i mi-d-iger gar wallen-is. Meɛna segmi i terfed akka s tadist, izad wi izaden. Qqareɣ-as amahi d tinitin. Akka kan i s-qqareɣ. Ih, tḥella-d tasawent. Ssneɣ Zuhra, tewɛer d tteryel. Inna ula d argaz-ines amezwaru, ɣef wannect-agi i s-yebra. Ula d mmi-s isemmeḥ deg-s. Awi-d kan ur tt-yettwali ara. Lukan ad tt-teẓreḍ tikkelt tamezwarut asmi d-tedda d tislit, akken i d lmakiyaj, akken i d llebsa, akken i d rrwayeḥ. Teǧǧaḍ-am am tagi, am tṭellabt. D ṣṣeḥ. Aql-iyi nekk ur cbiɣ timital-iw, ur cbiɣ tizyiwin-iw. Ltaɣ kan d uxxam-iw. Zuhra teḥrec. Tebded d yiman-is. Di leɛmer kemm i imeẓẓiyen. Ameɛna semmeḥ-iyi a Taninna. Tettbineḍ d kemm i tt-iɣeyyben. Acḥal tikkal i s-d-nniɣ, kkes-iyi tiqendyar akka ara tettlusuḍ. Ad tbaneḍ d tamɣart. Meɛna ulac, yeqqel uqerruy-is. D tisalt-nni-nneɣ i yessawaḍen irgazen-nsen ttwalin anda nniḍen. Akken i sent-qqaren, sut uqerdun. Am tigi d-yettemcabin i Taninna. Mi walan yiwet am Zuhra, ad d-ssufɣen akk allen-nsen. Yah. Ṣafi kan wigi s wallen-nsen kan ihi i ḥemmlen, mačči s wulawen-nsen. Ḥaca ma cebḥeɣ, ḥaca ma ɛeṭṭreɣ, ḥaca ma ṭellseɣ i wudem-iw, ḥaca ma sḥeqquqseɣ akked ulamek ara yeḥmel wergaz-iw. Wissen iwumi-tt leḥmala am tagi? Atan amek ara tettxemmim. Yeqqur uqerruy-is. A Taninna, tameṭṭut ttmuqulen-tt medden ar zzin-is, argaz ar tergza-s. Akka i tebna ddunit, akka i tt-id-nufa. Yah. Nekkni ad tt-ibeddlen ɛni? Tameṭṭut azal-is i tt-ṭṭalayen. I lefɛayel-is? I tmeṭṭut ara ibedden s axxam-is, i tebder wergaz-is, i tesseww lmakla, ad tečč d aḥmayan deg lweqt-is, ad tessizdeg lḥala-s. Lekyasa, lefhama, ttrebga, wigi akk tettumt-t? Aya, ur ttruẓu ara aqerruy-im. Ur tzemreḍ ad tesseqneɛeḍ tagi. Anef-as kan. Ṛṛay atan deg uqerruy-iw. Aɣbel deg-i. I tura kemmini, ad tuɣaleḍ s axxam-im? Greɣ-am Rebbi ur ttuɣal i d-hedreɣ ɣef annect-agi a Feṭṭuma. Axxam-iw zik-nni kan. Wamma tura lzeɣ fell-as. D ayen yeɣli deg wul-iw. Ṣafi ad teǧǧeḍ argaz-im akked uxxam-im i Zuhra, yak? Teǧǧa-tt ad taf anect ad tettḥewwis. Sɛiɣ Rebbi, berka-yi. Berka-yi. Dayen tura a Taninna. Kfa imeṭṭi, kfa uḥebber. Ulac akk win kem-id-yifen ad tuɣaleḍ ɣer dinna. Aql-ikem teqqimeḍ yid-neɣ, acemma ur kem-ittxaṣṣa. Sseɣzi leɛmer-nwen. Seg zik mi i d-taddamen ad teẓrem-iyi-d kan am akken d yiwet n weltma-twen tamecṭuḥt. Ula d nekk d ayf i d-rriɣ ɣer da. Ɛedda Feṭṭu. Segmi d-tewwḍeḍ ur teččiḍ ur teswiḍ. Aha, qerreb kullci zdat-m. Tameqqrant.